Sepangjolo donggipa songni manderang, na·simang sakantikon ia attamo grongna namen kusi ong·bea. Aro dingtangmancha ia sal aro somaina anga Nokgipa Isolko mitelchengna sika. Skanggipa anga Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona, da·alde Madam Chandini agangipa katcharangko an·ching knae nina. Ua Mandalrangsaona re·bae ua bang·a manderangna agan talate on·anirangko dakaha aro songni nokni manderangko grongjole ua namgipa katcharangko agananirangko jolni manderangna agane on·angaha, uni gimin an·ching uni agangipa katcharangko hai knae nina. Bak ra·panina congratulate ka·na sika. Aro ia cholko ra·e na·simang sakantian iano participate ka·aha. Ian na·simangni kal·na gisik nanganiko mesokenga aro maikai mikkangchima na·simang sakantian ia gisik nanganiko dakangkupabo. Da·alo kal·susaani gimin agangenchim ong·a ong·ode, kal·susaani gamchataniko an·ching sakantian ma·sia. An·chingna be·enna bimangnasan namaia ong·ja, indiba an·chingna taningniba sakselanirangko kal·susaanide on·na man·a. Unigimin ia kal·susaanirango da·alo an·ching pilakan chadamberang cholko ra·na nanga. An·chingna nambegipa, gamchatgipa chol ong·chongmota. Poraia skia baksan da·alode ia kal·susaanirangode janggi tange cholrangko dakaniba man·pana ong·a aro cholrang namen bang·a. Unigimin da·ororode kal·susaaniba career option-ba ong·a. Unigimin an·ching songnokrango, ia field-rango aro je games-rango, sports-rangode participate ka·na nanga. Maina iano ka·genchim ong·a ong·ode, na·simang an·tangtangni gisikni sikaniko, an·tangtangni talent-ko ma·sina man·a. Poraiosan saobade namjawa, indiba saoba manderangde sports-rangoba bilongen kal·na changa. Aro an·chingni North East-ni an·ching a·bri a·kaweo donggipa manderangde bang·batan sports-o namen kal·na changgipa sapgiparang ong·a. Aro an·ching cholrangkoba bang·e nanga. Unigimin anga dingtangmancha organizer-rangko ia nambegipa cholko ong·atanina, an·chingni chadamberangna nambegipa cholko ong·atanina anga mitelchengna sika aro pangnan na·simang sakantin chol man·genchim ong·a ong·ode ian dakgipa program-rango participate ka·rongbo. Aro ia dake kal·susaanirangko da·alo an·chingni a·dokni Chief Minister-ba Conrad Sangmaba namen gamchataniko ma·sien bang·a songrango field-rangko tarie on·aniko aro mini stadium-rangko aro stadium-rangko rikenga, tarienga aro an·chingni da·alroro na·simang bi·sarangna namgipa cholko sports-o on·na sikani gisik donga. Unigimin jeba changgenchim sapgenchim ong·a ong·ode, da·alo bang·a an·ching chadamberangna ia cholrangko on·na, songantion, nokantion, da·o gita class-rangko on·genchim ong·a ong·ode, an·chingni chadamberang namen gisik nanggen. An·ching da·ororo nikna man·a, knana man·a, Tura jolrango aro Shillong jolrango bang·en drugs-rangni problem-rang ong·enga. Aro an·chingni chadamberang iani gimin ma·sina nanga. Maina ia drugs namgijagipa, bilongen namgijagipa sabisi ong·a. Aro ia sabisiko changsa man·genchim ong·a ong·ode, drugs-ko jakkalaniko dakgenchim ong·a ong·ode, maming saloba re·bapilani chol dongjaha. Namen neng·knagipa aro dal·begipa obostao ga·akna nanga. Unigimin iarangko dakgija na·simang chel·ao donggenchim ong·a ong·ode nambegen aro ia dakgipa obostarangko knaengon na·simang gimikan chel·ao donge maming saloba ia daka sikgrikaniko dakpanabe ine anga na·simangna iakoba mol·molna sika. Maina ia da·alo an·chingni noksul songsulo dal·a problem ong·enga aro sakantini da·alo iano gisik on·aniko an·ching nangenga. An·ching sakantin ma·sia da·alo kal·susaanirango an·ching bak ra·genchim ong·a ong·ode, an·ching iako dingtang dake janggi tangani cholrangkoba dakna man·a. Maina state level-osan ong·ja, national level-osan ong·ja, international level-rangoba kal·na man·a. Unigimin dakgipa namnamgipa tournament-rangko aro mikkangchiba ong·atgenchim ong·a ong·ode, an·chingni chadambe dolrangna nambegipa ong·gen. Anga bang·ako aganjawaha. Changsatai anga na·simang sakantikon, jerang da·alo iano kal·susaanio bak ra·aha, iamangko pilakkon anga congratulate ka·na sika, aro mikkangchiba ian dakgipa cholrangko na·simang ra·bo, aro an·tangtangni changa sapanirangko mesokbo ine anga sakantikon da·alo aganna sika. Ia bang·gija kattarangko agane anga pilakkon mitela, aro Isol na·simang sakantinan patichina, aro ia songnokni manderang pilaknan Isol patichina, A·chik a·song tangbangchina. Pilak. Kal·arang namen krengrani kal·a gita nikenga. Me·sarang ong·oba bilongen ga·sugiparang ong·a. An·tangtangni chakgipana chrik-chrike support ka·atode nambegen, maina an·senganirang komienga. Goalkeeper save-ko ka·na gita man·aha. Maina goalrang dolgnini goalan ga·supile namgiparang ong·a. Hai, mikkangchi re·bae hai, ta·rakkale. Maina somoirang nongja an·chingna, mikkarang wana ua donga. An·ching man·a ong·ode, ian dakgipa tournament-ko ong·atachi, an·chingni area ba gittim tangtango tuchipenggipa chadambe aro me·chik bi·sa dakgiparangko de·mesana gitaba ong·a. Indaken an·ching man·a ong·ode mikkangchiba krimkro ong·e, ku·cholsan ong·e ong·atangkona ine ia ku·monganiko on·na gita sika.